Bravo! Odloži! Bravo! Ajde! Bravo! Odloži! Bravo! Ajde! Nosi Karađa! Daj! Sam, Andrej! Sam! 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 Andrej! Andrej! Nastavi, Andrej! Igraj! Arta! Nije na vas! Samo gleda loptu! Mak se loptu od njih! Preleć! Vidi, prele, mala leđa! Koja vas? Ajmo sam!
Ajmo Bulu. Prati Škatar. Bravo. Kako je odradi, mali, super, nema što. Jak, dobro, na noge strašno. Odlično odigrao. Prelević mali. Tako, Slobo, bravo. Prelević, Bojan. Odlično odradio. Strašan je mali tehničar, druže, znaš ti što je to? Nema priče, to se vidi. Hajde. Najbolji na kraju, brate. Kako se zove? Odličan je, bravo. Svaka čast. Crvena zvezda Talent 3:0. Crvena zvezda. Crvena zvezda Talent 5:0. Vuče, pa žuri tamo za lopte da ne ideš, Vuče. Hajmo. Bravo! Bojane, pusti frizuru, tako! Tako, Maco! Kako ima osjećaj da snimi. Ti Bojane! Probaj, Jadam, probaj! Evo ga. Bravo, Boki! Joj! Get up!
Šut, Boki, šut, ajde. Šut. Ajde, Bane, šutni. Udari, kucaj. Kucaj, jak Bravo, man! Da snima, snimaj ti.